100 ар талэсь азьло печатламын вал Павел Глезденёвлэн удмурт кылъя грамматикаез. Книгаысь бамъёс, газет кагазъёс туж векчиесь. Али соос борды нимысьтыз перчатки дӥсяса гинэ йӧтскыны луэ. Утёно книгаез пеймыт висъетын, шунды улын гожтэм чуръёс бездозы. Это один из самых первых учебников языка. В нём, конечно, ещё много неточностей, не совсем он идеален, потому что удмуртскому языку здесь учат с точки зрения русского и пытаются подстроить Глезденёв под систему русского языка удмуртский язык. Глезденёвлэн удмурт кылэз дышетон амалэз ӧз кельшы Григорий Верещагинлы. Анай кылэз анай кылын ик дышетыны кулэ, гожтӥз со аслаз книгаяз. Сое нырысетӥ тетрадь шуыны луоз, автор ӵектэ сётэм ужъёсты отын ик быдэстыны. Григорий Егорович татын ассэ удмурт шуыса пусъе, псевдоним улын поттэ. Туж трос ваемын удмурт кылын примеръёсыз. Сётэмын 24 падеж существительноен висъямын. Тани, шуомы, татыназ ваньмыз удмурт кылын мынэ, татыназ ӟуч кылын сётӥське со примеръёс. Вань та шер пумиськись ужъёсты йӧскалык лыдӟиськонниын удмурт кыллэн нуналызлы шуыса фондъёсысьтызы поттӥзы. Огшоры нуналъёсы соосын электрон библиотекаен тодматскыны луэ. Отчы 1926-тӥ арысен печатлам газетъёс, листовкаос, книгаос интыямын. Нимысьтыз адӟытон шаерысьтымы этнографъёслэн удмурт дӥсь но удмурт пужыослы сӥзем ужъёсынызы. Та адӟытонмы тунсыко луоз дизайнеръёс понна, суредасьёс понна, малы ке шуоно, туннэ дизайнеръёс но суредасьёс шедьто выль амалъёс, выль, кызьы ке шуом, дӥськут лэсьтон сэзнэтъёс азьвыл культураысь но калык выжыосысь. Удмурт кыллэн нуналэзлы сӥзьыса 27-тӥ шуркынмонэ мастер-классъёс радъяськозы на. Мылкыд карисьёс пичи шудон мунё лэсьтыны быгатозы но удмурт пужыез ныркышетэ пуктыны дышетскозы. Борис Петров, Анна Ковырзина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».